Mer ich höb dao gein rekening mei gehaoje. Natuurlik neet. Mer stel noe letterlik veur det geer d'r allemaol...